compatriotes, lan hiwro on, lanndo si ɗon e jam, nokku kala ko woni ɗon. Payku Sare, ngal payngal labbal ngal. Nattungal innde payngal ngal nanndaa e ɗeya payle. Ɗon anndi ko men waɗata kon. Haray buy no gaa wonduɓe e Mamadi Doumbouya, tawɓe kañum kadi no wakkili fii ko men waɗata kon ta yawtu. Si ɓe wattani yila, waɗooɓe bus telen ko ɓe watta kon telen Lagine, ɓe bloquino page ji buy, ɓe naadi page ji bus e infraction ji quoi. Parce que ɓe yiɗaa tawde hannde ko men woni frappude ɓe kon alaa ɓe waalanagol. Mais ma ɓe rewa e plan ji goo, fii yo ɓe wawa interrompugol. O yi'i o vidéo ɗo parce que ɓe anndi awa Air Guinée ko wona ko yaltineede ɗo hannde, ɓe yiɗaa ɗum ɗo feƴƴa. Ils sont envoyés des ingénieurs depuis car longtemps on signale. Mais min ɓe ronku fiyan on. Tout ce qu'ils vont faire. Je rappelle seulement Mamadi Doumbouya, tous ces techniciens, ko on beppaleeɓe yeeso am. Juste là aussi, vous allez voir. Ko ɗum waɗi, si mi naati en direct, je demande d'abord les vrais abonnés, les vrais fans, de bombarder au maximum de partage. On faami ne? Partage on vidéo, waɗon like e hoore makko. Parce que tout simplement, kamɓe ɓe yiɗaa ko wona kon feƴƴineede. Parce que arrangea ɓe. O ine, mais ils vont passer à leur façon pour nous interrompre, nous. Mais min ɓe ronku feere depuis temps Alpha Condé, ils peuvent pas. Tout ce qu'ils vont faire, ils pourront pas. Alors, je demande d'abord nombre de partages dans cette vidéo. C'est ça qui est important. Le nombre de partages là, c'est pas le nombre de revenus. Mais quand vous partagez, la vidéo va avoir la puissance roulante. Vous comprenez? Alors c'est cela. Musidɓe wonɓe lan ndaarude, e hino ko ɓe woni okko akkannaade kon e hoore Cellou Dalein. Avion wal, tawoowal ko haykaangal. Guinéen jay gooto faalaka ɗum ɗo. Hay sooduɓe ɓen alaa gollitirde. Mais aujourd'hui, ils savent bien ce que ça va sortir dans ces vidéos-là. Ça va trembler Conakry. Ils savent bien aujourd'hui, grâce à Paykou Sare ce soir, je vais vous dire, teleeji buy no ɗaani la Guinée. Hannde, même certains ministres passent sur Facebook pour dire que voilà, tant, tant, tant. C'est nous. Je fais partie aujourd'hui d'éteindre beaucoup de télé en République de Guinée. Hannde si RTG huɓɓi, Paykou Sare huɓɓini, a tawa na gooto, na non fii feere ko luttiti ton. Mais, ainsi de suite, ils vont tout faire pour nous interrompre. Mais impossible, parce que la puissance, c'est nous, c'est pas eux. Ils vont tout faire, tout faire pour nous interrompre. Alors, j'ai bel et bien dit, j'ai commencé de détracter leur propagande sur Air Guinée. Ils ont essayé de signaler cette vidéo qui vient de couper. Alors, cette vidéo, vous ne pouvez pas. Parce que là, ça va sortir, ça va vous craper encore. Une fois de plus, bonsoir. Hiɗen arde non hollugol ngal avion wal poron paranwal, ngal ɓe wowi innude Air Guinée Express. Ça va sortir ici, vous allez voir. C'est pour cela ce soir, je vous demande encore de partager au maximum possible. Ndaara non ɗo hoore mon, avion wal feranga, wi'eteengal ngal Air Guinée Express. Ko sabu ngal ɗo, nanoto ñande wo ñande, Kiev, Poro Para, Cellou Dalein no convoqua fii Air Guinée, hino ngal jama. Vous voyez cet avion? E hino. Ko fii ngal ɓe woni sooƴude ñande wo ñande, parce que ɓe alaa ko ɓe tooñira Cellou Dalein sinaa ɗum ɗo. E hino, hay pineeji ɗin. Ko fii ngal ɓe woni sooƴude. Chaque jour, toute l'actualité guinéenne parle de ça. Ndaare, e hino. Avion wal ferangal ka Kombos. Hay gooto faalaaka ɗum ɗo. Hay colli ƴawata e ɗum ɗo. Hey, o yi'ay pineeji ɗin no iri. O yi'ay pineeji ɗin no iri ka loope hino. Avion wal ferangal duuɓi duuɓi. Tawata en retrouvi avion wal ngal wanaa yeeyangal. Ko waɗangal propagande parce que ko prépara pour accuser le peuple. O yi'i, e hino, ñande nanɗa o, Cellou Dalein a vendu Air Guinée, hino ngal. O yi'i. Vous voyez, ɗo na suudangal de, e hino e pineeji ɗin, e hino fof. Air Guinée Express, tawata matin comme soir, matin comme soir, jama on hino yewteede ɗum ɗo, ɓe alaa faamude. E hino. Vous voyez cela? Alors ko nanoton Air Guinée, birdi birdire, fop ko penaale, c'est archi faux. Air Guinée hannde retrouvaama, hay ngal yeeyaaka. Hay ngal yeeyaaka. e yimɓe. Vous voyez? Kono e ɓe yi'i ɗum ɗo, ɓe faalaaka Guinéen ɓen humpitee ɗum ɗo. Ɓe tawi ɓe yaha ɓe attaque vidéo on. E accee lan noddugol, s'il vous plaît. Onon wonɓe lan noddude, parce que on anndi hannde kadi on waawataa signalude vidéo on. J'ai bien préparé le terrain. Alors, je vous demande de stopper les appels parce que vous pouvez pas interrompre. E hino. Jamaa ko ngal ɓe woni tooñirde Cellou Dalein hoore fenaande. Hino. O yi'i koko ñoli. Vous voyez? Koko ñoli, piiti. Hay gooto ƴawataa e ɗum ɗo. Nana no ɓe na la Guinée, c'est une famille. E hino. Hino ngal. Vous voyez? Alors tout un Guinéen doit voir ça. E hino. Vous voyez cela? Ko fii ngal ɓe woni en harnirde aduna ɗo ñande o, Air Guinée, Air Guinée, Air Guinée. Hino. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo télé la Guinée, noddanon lan ɗo Mamadou Bilawogi. O ara ɗo, mi yewta mo ko fewndi ka nder palais ko tawata himo humpiti. Hanki min no mi ara yewtugol hannde ko fewndi ka nder palais parce que nder ton laaɓa. Bien entendu, hari haa hannde tawo Guinéen ɓe ɓe meeɗa nanude gouvernement no yaha laɓɓingol saare. Kono hannde problème men mini ɗon ton, gouvernement on no ñawli banque wiyetee ɗon First Bank, 9 milliards. Ɗin ɗon ko Mamadi Doumbouya e Amara Camara woni ko ñawli ɗi. Je vous demande de partager dans ces vidéos parce qu'ils sont commencés de signaler. 9 milliards de nos francs guinéens. 9 milliards, j'ai bien précisé. 9 milliards. Hiɓe ñawli ɗi ɗo. Jooni non hannde, yo Bilavogi aru ɗo parce que mo anndi accord ji makko no signa nder ton. Ko ɗum waɗi. Ka nder palais ton ɓooyi ko tawata ministre ɓe bus no faala démissionnugol. Fewndo ɗo non nini ni, hanki jemma. Conakry fof ka site internet ji ɗin, parce que ka grève ji ɗin fuɗɗi e nder Conakry, ministre ɓe buy ko e nder hôtel Kaloum woni waalude. Buy no anndi fii mum. Wonɓe ɓen ka capital to hiɓe anndi. Très fort. Buy no ton ministre ɓe ko nder hôtel Kaloum ɓe woni waalude jemma e ñalorma, bimbi kikiiɗe. Ainsi de suite. Ka nder palais ton, o yii site ji buy no windi wi'i, haray Mamadi Doumbouya en colère contre ses ministres. Ils sont en colère. Mamadi Doumbouya, fewndo ɗo ni ka fewndi ɗo, on a toujours dit, et on a bien précisé. Ñande wo ñande mo habbi ka ɓe frappi mo. Ɗum no fof no anndi. Naa ko suuɗi. Naa ko suuɗani hay gooto. Guinée fof no anndi Mamadi Doumbouya ko o lannitorta ko une balle dans la tête. Jooni non, o waɗi appel d'urgence. Ministre ɓe makko ɓen fof. Hannde si wi'aama compte rendu, hay gooto jaɓata. Si wi'aama yo ndaare ko waɗa kon, hay gooto jaɓata. Jooni non ɗo noddi ɓe, il est en colère, ça fait deux fois. Naa de laabi ɗiɗi on, kono ko deux fois woni ko yalti ka public. Mamadi Doumbouya no manque de respect, soi-disant les cadres guinéens. Fof no reeni. Ñande o, o nodday ɓe o yenna ɓe neene e baaba. Fof no reeni ɗum ɗo, parce que c'est un gouvernement incapable. Hannde non o ɓee ɗo fof no ñawli mbuuɗi. Plusieurs. Buy no ñawli mbuuɗi fewndo ɗo e hoore ko poste ɗum ko nomaa kon. E banque ji bus. Mamadi Doumbouya hendana jonnaama ɗi rapport ji ɗon o anndi fii mum. Hari non o anndaa kono ɓe anndinii mo. Kono jooni woni o problème ɗo. So ndaari hannde Mamadi Doumbouya ko ko meeɗa waɗde e nder Lagine, o impose waɗugol. Parce que hannde kan kadi ko faala, ko woni tun erreur on ko e Bilavogi iwri, ɓe itta mo. Parce que fewndo ni Mamadi Doumbouya programme wattugol ancien ministre jo Alpha Condé, premier ministre. Fof no anndi non woɓɓe wonɓe ɓe nder ton. Buy anndi fewndo ni Mamadi Doumbouya, il a préparé le terrain. So wattani ila itti hanki, addi hannde, no woodi tawɓe ko blogueur ɓe wonnooɓe ka RPG, jokkaynooɓe ton ministre ɓe mo mi haalata ɗo innde mum mo Mamadi Doumbouya, programme accompagné par Amara Camara mo ɓe faala waɗugol premier ministre ɓe dampa. Kanko Bilavogi. Ɗo non mi habbi ma. Parce que mi haalaneno, piiji buy no nder ton, hay si ka honɗum tigi de, maninkaɓe ɓe jaɓata a lantu andon ko feƴƴata ton. Bien. Hannde nini ni, so yiɓe no inna ɗo, may nokke ñooge, waɗen ni. Ko poyen Mamadi Doumbouya woni puusude. Hannde o nodday ɓe ni, o yenna ɓe, ministre jo gooto susta haalude. Malgré tout, si c'est nous, vous parlez. Mamadi Doumbouya nodda Bilavogi, wola ko woli kon. Ronka démissionnugol. Ça fait honte. Hannde ɓe ari, hanki jemma, foppu no reeni ɗum. De 0 heure à 7 heures, Mamadi Doumbouya no joɗɗini ɓe. 10 heures o convoqué ɓe, o convoqué ɓe fii waɗugol e conférence des ministres, conseil des ministres. Ko ɗon o wi'i mo kala yo ɓorto veste mum on. Veste ko wattiɗaa, ko ɓortoɗaa, naatal e paɗal poore, yaa daroɗaa ka ñooge nokka. Quelle humiliation! Kono ay on sikki o accompagnay Mamadi Doumbouya. Humilier Cellou Dalein, j'avais bel et bien dit, vous serez tous humiliés en République de Guinée. No hersini hannde ko tawata Bassirou Diallo no diwna mone. A nokkay ñooge gara, ka Kombosi kadi. Na populisme de, ko forcé a nokkay. A nokkay ñooge. Tawata kadi a susta ñeƴƴude. Abbe mi holla on certaines images, vous allez voir. A nokkay ñooge, sa yi a nokkata, ɓe limosama. Très clair, parce que ko ɗum ɗo ɗaɓɓude. Manjan Sidibe no watti garan buubu. Himo jindude ton, hay wala nokkude. Tawata ko siga Bassirou Diallo en, tan, tan, tan en. Ko ɓe woni nokkude ñooge. Mais bon, vous allez voir. Je vais vous montrer des images. Vous allez voir cela. Très bien. Très bien. Hino hey. Ndaare. Ara waɗugol conseil des ministres sans alerte. Ndaare, yeeso Bassirou Diallo ngo fof no funti ɗaɗi. Regardez. C'est très bien pour vous. Yeeso ngo fof no funti ɗaɗi mone. Hey, ka ley ndiyam. Ka ley ndiyam. Ka ley ndiyam. Ton o nawi ɓe. Ɗon anndi ɗon salte ko woni kon Conakry fewndo ɗo. Ka ley ndiyam. Ka ley ndiyam min o yo ɓe yaltu. O yo ɓe fof ɓe furkano ɓe ittu vesteji maɓɓe ɓe yaha ɓe nokka ñooge on e nder Kaloum. Fop. E ino le a susta wiide a yahata. A yahay net. A yahay forcé. Sa yi a yahata ɓe naadindira on tigi vrai vrai. Jooni non aɓe mi hollanta ko ɓe ari e. Hari ɓe manto. Hiɓe pii kosinji. On annda Jordan, on nanu innde makko. Partage vidéo maximum. Ko ɓe ari taw. Har eyno e ndaare ɗo. Ay, e nder ka ñooge nokkete ton, a yiyata Idi Amin to. Oɗo. O yii. O en no waɗɗo dolo kun kanko e ngidderi makko e bouton fo o soka. O yii ne. Dans ce sens, eyno ko ɓe ari waɗugol conseil des ministres. Mo kala no beppini kosir, eyno ɗo Bassirou Diallo. Hino koomo, hino comporto. On annda hino e. O yii, watti haa moƴƴi. Mamadi Doumbouya yo ɓe ɓorto. O yo ɓe ɓorto. Ɓorte o fof mon, déshabillez-vous. Waɗee tenue, naaton e nokkugol ñooge. Ñooge! Conakry fewndo ɗo plein août, eyno. On ari conseil des ministres. Regardez, Bassirou Diallo ko ni ɓe, o yiɗo Bassirou Diallo, regardez. Ɓe ɓorti ma o laaɓi. Haa laaɓi pas. Partage au maximum. Ndaare. Naɓa on jooni ka ñooge on nottete ton. O yii. Ɓorti ɓe haa ɓe laaɓi, o watti ɓe tenue. Yay nokkon ñooge. Ndaare, jiidiraaje bandiije. Watte paɗe poore, c'est très bien pour vous. C'est pour vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, sarde Mamadi Doumbouya anndaa ko jokki, anndaa ko faala. O anndaa ko jokki, o anndaa ko faala. Ko tawata fewndo ɗo nini ni, ka Conakry fewndii ɗon, ko populisme ɓe faala waɗugol, wonugol populaire, yawgol nokka ñooge faamina, c'est être gentil, il faut qu'on aide la population, j'appelle tel et tel, ceci, c'est ça. Ndaare ɗo nani, regardez. Ndaaron ɗo Mandiang Sidibé, regardez. O yii. Abbe mi holla on. Regardez. Ko ɗum woni golle, ey. Way kanko mo watti haa mo ɗaara nokkude ñoo. Donc c'est pour vous dire, c'est pour vous dire, ça va pas encore. Mais wanaa ɗum ɗo fof woni problème o. Onon naa ɗum nan ko ɗum. Naa e ɗum ɗo woni problème o. Mamadi Doumbouya no woodi ko programme kon. Ndaare e. E ɗo ka électricité. O yii. En ɗo premier ministre mo nokka gañooke. Arno ɗon ka conseil des ministres. Waɗa birdi birdi rey. Regardez. Hey. Hey Sar. Ndaare hakkunde mon e Allah capital. Ɗum ɗon on continue ay, continuata. C'est juste pour vous dire leur programme, leur stratégie, c'est comment. Regardez. Ndaare, hey. Birdi birdire fenaande. Arɓe non conseil des ministres fii leydi fof. Hey. Pocco paccaare, penaale. Na ɗum ɗon woni problème on goy. Ce n'est même pas cela. Ko Mamadi Doumbouya wi'i ɓe kon, o ittay ɓe, ko ɗum maapini ɓe fewndo ɗo. Mamadi Doumbouya ko wi'i ɓe, mi ittay Bilavogi, mi watta ancien ministre jo Alpha Condé. Ko ɗum ɓe woni ka conseil des ministres ɗo. Mo kala iwɗon tawi no ngula. Hakkunde Allah. Ko ɗum o wi'i ɓe kadi. Ele ko ɗum kadi o waɗata. Il va mettre un ancien ministre d'Alpha Condé, premier ministre, chef de gouvernement. Hino arde. Ko min haalani on. Wande manto ɗum. Hande hiɓe ñawli banque ji ɗin fof. Alaa mo ɓe ñawlaaki e nder la Guinée. Fof hiɓe ñawli. Woni opérateur économique, woni businessman, woni narcotrafiquant, woni kala neɗɗo tawɗo no mari goɗɗum, CNRD no ñawli ma. CNRD no ñawli ma. Alors maintenant, chers Guinéens, chers compatriotes, problème wonɗon arde ɗo, ko problème tawoowo ko crise nationale. Parce que hannde, so ndaari, ko woni kon feƴƴude Conakry, je vais montrer quelques vidéos, ko tawata ɓe ko penaale jokki ɗo, wanaa ko marsata. Vous allez voir. Jama hakkunde ma e Alla. Junngo no waawi wattude ɗum ɗo? Junngo no waawi ma wattande ɗe loope ɗo? Ndaare penaale. Junngo no waawi waɗde ɗum? Regardez. Je vais vous montrer. Yano hoore mo. Ndaare ɗo nani. Ndaare yeeyayɓe ɓen ka jooɗi. Ndaare moƴƴa, habbe mi holla on kadi. Ka yeeyoɓe ɓen jooɗi, hiɓe yeeyude. Regardez cela. Ndaare ɗo nani habbe. No hulɓinii ga. Ko ɗum si mi wi'i o penaale ɓe, hara lan kirɗa. Ndaare ɗo, ɓe woni Ndaare. Ndaare. O yi'a ko saladi on ka, Allah danda ñaamugol. O yi'a ko saladi on ka wallina ka tumbere loope. Tumbere loope. Fop yi'i ɗum ɗo. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, ko Mamadi Doumbouya wiyete ɗo, haray mo inni ministre o yo yaltu. Nokka ñooge, ko penaale fus. Alaa ko hikki, alaa ko fewtini. Parce que ɗum ɗo jama fof no reeni. 33 ministres walla 20 ministres no waawi laɓɓinde ɗum ɗo. Ko penaale, ils n'ont aucun argument. Sauf venir mentir. Faaminangol Guinéen ɓe ɓen awa, et ils sont bien, ils sont prêts pour travailler. Hara ko penaale. Alors, wanaa ni leydi gollirtee. Ko fenaande fus Mamadi Doumbouya jogii. Jooni non, Bilavogi en susta wi'ugol yaata ka terrain. Nokkugol ñooge on. Il n'ose pas de le dire. Parce que hannde, ko tawata, y a un jeune qui a montré des images de la capitale, qui a dérangé la Guinée déjà, ko tawata hannde e nder aduna on fop, constatama, Consistama ɗo darama tawama ko Lagine woni première capitale ɓurngal ngal saltuɗude e aduna o. Ko ɗum dara tawa ko Lagine woni première capitale ɓurngal ngal wonde salte e nder aduna o. Donc dans ce sens, les gens doivent savoir maintenant, partout là où nous sommes, jama on ko duwa faamugol, ko ma Mamadi Doumbouya dégagé. C'est clair et net. Ko ma o dégagé. Parce que il est incapable. Ɓe o addi ɓen kadi ɓe gaynta fus sina penal. Jooni ɓe ɗo waɗi ɗo 10 mois. Na saare nden laaɓi, na laawol woodi, na population on mbuttini, na ñaametee, na hay huunde. Hannde alaa mo alaa grève de la Guinée. Tout le monde, tout le monde est en colère. Donc, a République Guinée, fof no woni fâché, énervé. Alaa hannde mo yewtata e nder Conakry tawa on tigi no welti. Fof no moni. Fof hannde ko faalaa ko yo o seeku. Jooni non so o sikki o sanjiniray ɗo ministre ɓe, parce que ɗum ɗo bila mogi préparé. Il sera limogé, c'est inscrit. Fof yo habbo yo bila mogi no ittee. Ɓe watta ancien ministre jo Alpha Condé hoore ɗon. Wonta non catastrophe. Wonta mille catastrophe e nder capitale ngal. Wonta problème kawo. Vous comprenez? Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, ko yo on faamu hannde, na ko wona kon tun haalade la Guinée, rien ne bouge. Rien absolument. Non, non. Il y aura beaucoup de cadences qui arrivent à notre capitale aussi. Parce que hannde, banque ji ɗin, kala banque, tawooɓe ɓe ñawli, hino fokkiti waɗugol grève. Banque ji ɗin ka République de Guinée, kala banque mo annduɗaa, woni First Bank, woni Eco Bank, woni kala banque mo annduɗaa no e nder la Guinée, Mamadi Doumbouya no ñawli. Ay, mi holli on ɗo nde ñande ko mi woni okkitirde mbuuɗi. J'ai posté cette vidéo. Jonno nini ni ɓe ñawli tun First Bank 9 milliards. Konto ɓe ittata ɓe yoɓa ɗi? Honto? Jooni non soori yoɓaaka, poliisi yoɓaaka, militaire yoɓaaka, alaa yoɓaaɗo tawi ko clair. Hannde ɓe jooɗi fii waɗugol conseil des ministres, alaa ko ɓe waɗa, ɓe waɗa compte rendu. Na Usmaani Gaawal golli goɗɗum, na premier ministre, na hay gooto. Si ɓe waɗde conseil des ministres tawa alaa ko haali, rien absolument. Jooni non fii o appel d'urgence mo Mamadi Doumbouya waɗi, ko laaɓi pos. Mamadi Doumbouya, Guinéen ɓe ɓen yiwno à la première position. Mamadi Doumbouya, vision makko on hari, dans notre collectif, e hoore ko soutenuɗen mo kon, hari enen ɗen anndi espoir makko on, wanaa arugol karampa ka pouvoir. Jooni non, o noddi huɗaaɓe buy, o waɗi ɓaawo makko. Tawooɓe ko huɗaaɓe, ɓe yiɗaa e hoore maɓɓe, ɓen ari turnini mo laawol ngol. Bien entendu, ɓe turnini mo laawol ngol tawata ko ngol o duwanoo jokkugol, ko tawata Guinée ɓe ɓe fof no wonannoo mo ɗon. Hari enen hiɗen anndi Mamadi Doumbouya ari, c'est le libérateur. O ari o ƴetti bandiiji comme Idi Amin. Ko nannditata e non Usmaani Gaawal en e Ceerno omo Dingiraawi, Ceerno Mamadou Ba. O addi ɓe ɓaawo makko. Ɓe wii mo yo jooɗo, o fempo. O gaynay. Ñande kala Mamadi Doumbouya miijiti le 5 septembre, o ndaari hannde ka o fewndi ɗon, il sera en colère. Parce que hannde alaa Guinéenjo. Alaa Guinéenjo wonanɗo Mamadi Doumbouya. Je vais montrer une vidéo hannde mo yalti ka leydi han. Ɗum non mo yalti mo huli kadi. Ka na wonani, hay gooto alaa wonanɗo Mamadi Doumbouya. Ça lui fait énerver aujourd'hui. Donc non, tout simplement, woni trop tard. Quand on te dit c'est pas trop tard, c'est trop tard. Parce qu'aujourd'hui, personne n'a confiance. Ko watta kon fof gooto hoolaaki. Woni min, woni goɗɗo goo, hay jokkumaɓe ɓen hoolaaki ma. Donc c'est là, ça montre aujourd'hui, personne, Guinéen, national, international, alaa hooliiɗo ma. Ɗum ko pire sur grave. Ndaare ɗo, o hannde ndi yalti waɗugol jolo jala. Hay ko ɗum woni jolo jala. Jooni ndi yalta e ndi hogo a ganno, hay gooto ndaarta. Ndaare nani. Kay ɗa oy ndi ñoƴƴi keeci. Ndaare ndi. Gooto. Personne. Hay gooto ndaarta. So yalti, ko yo daro o ñoƴƴa keeci. Parce qu'il sait bien, il peut pas. Ko fotta kon en un clin d'œil fus alaa ko waawi. Rien absolument. Hay fus. Rien absolument. Donc ça montre aujourd'hui. Regardez. Hay gooto. Hay gooto alaa jokkoo mo. Naa Maninka, naa Soso, naa Forestier. Hannde kala ko yalti ko yo ñoƴƴu keeci o ndaara. O waɗa ni. Uddita fakko makko ko mo ndaara dow. Parce que c'est tempéré. Kono o ñoƴƴirta keeci parce que tout le temps himo woni sempre yaltingol pistolet makko on fii affrontugol. Naa goɗɗum goo. Vous comprenez? Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, ko yo on anndu fewndo ɗo la Guinée no jiiɓondiri de plus. De plus. Jooni ko woni feƴƴude ka nder palais. Comme j'avais dit hier, je vais venir vous dire cela. Ko woni kon feƴƴude ka nder palais, ko ko woni très grave. Très grave. Ko tawata buy no humpiti, buy humpitaaki. Donc, je vais vous dire, ka nder palais fewndo ɗo, ko tawata mbuuɗi buy no wujja, waɗa e compte ji privé. Bien entendu, Mamadi Doumbouya, o humpitike ɓurɓe ɓen woni ka nder gouvernement ton, woni ka nder nokkeeli buy, ko tawata hino fokkiti ka saare meɗen, ka saare Conakry. Hannde no woodi militaire ɓe bus tawɓe no détourni e directeur ɓe des millions et des milliards. Mamadi Doumbouya mo woni en courant de cela. Jooni non hannde ɓen ɗo fof, kala ministre jo mo yiɗon ɗo ni, woni si o itta, woni si ɓe ittu mo, woni si ko kanko iwani hoore makko, annditee ɓe ministre ɓe ɗo fof wujji ko duwa wujjude ko e nder 10 mois o. Plusieurs. Hannde ni, fuɗɗori Bassirou Diallo, naɓi ɗon haa ka hatti, ɓe ɗo fof. Tout le monde veut démissionner. Ni no wonda ka nder palais kono hoolondiraaka. Fof mi enanta on non goy. Kono ka nder palais ni, chacun a pris sa position pour laisser Mamadi Doumbouya. Fof, tout le monde. Tout le monde a pris leur position pour laisser Mamadi Doumbouya. Jooni non, ko hombo wallata Mamadi Doumbouya? Hay gooto. Den, ka nder palais ton, ɓe ari tawo, ɓe waɗi première erreur mo Mamadi Doumbouya accepte on. O eti, o trahisi kala paykun wonnoo ko force spéciale. Fuɗɗori Michel Lama, naɓi commandant Ali, naɓiri non, naɓiri non, naɓiri non. Fewndo nini ni, ils sont essayé d'écarter même commandant Fabe. Fof no reeni ɗum ɗon, kono ɓe alaa haalude. Jooni non, o alaa homme de confiance ka nder palais to. Hay gooto o alaa homme de confiance tawata ko ɗo o confiyoto. Parce que ɓe no sikkude Idi Amin ko homme de confiance de Mamadi Doumbouya. Na homme de confiance de Mamadi Doumbouya. Idi Amin n'a jamais été un homme de confiance de Mamadi Doumbouya. Kono ɓe yahaali nder ton, ɓe yi'i, anndi no nder ton jooɗoraa, ɓe waawataa faamugol ɗum ɗon. Donc, dans ce sens, Mamadi Doumbouya, o alaa homme de confiance fewndo ɗo. Parce que so ndaari nini ni, ko wonno comme force spéciale, nombre maɓɓe on, c'était nombre de 400 personnes, ɓe timmaana 500 personnes. Oyne, jooni non, ɓee ɗo ɓurɓe ɓen, ɓe dégagama ɓaawo makko. So ndaari ka nder palais ɗon, waalaaɓe ɗon ɓe ɓura 100 personnes. Wonɓe ɓen de l'intérieur à l'extérieur, ɓe ɓura 100 personnes. Woɓɓe wi'i ko 50 personnes, woɓɓe wi'i ko 100 au maximum, waala tan ka nder palais. Bimbi nde ñande 100 personnes kadi ara. Ko 200 personnes woni tournude ɗon. Ka nder camp, ka base maɓɓe on woni ɗon. Ko e chef ɓe nder ton welda. Ka base militaire, force spéciale on woni ɗon ɗon ni. Ka ɓe wiyata ɗon Kamma Kamboy. Hay ɗon ɓe faamondira. Ko ñande wo ñande hiɓe yaha en affrontement. Et puis kadi mi haalana on ɗo, défaite maɓɓe on, c'est des drogués. Ko wiyetee kon force spéciale fof. Non. Si tawi drogotaako nder ton, walla yara beere, ko ɗiɗo haa tato. Ko lutti kon fof, c'est des drogués. Fuɗɗori no Mamadi Doumbouya haa ley maɓɓe, ɓe fof maɓɓe, c'est des drogués. C'est-à-dire, ɓe alaa conclusion, fus, rien absolument. C'est des drogués mal intentionnés, c'est des trafiquants de drogue. Fus ɓe alaa ko tawata ko idéologie. Objectif zéro. C'est-à-dire, ko maƴugol tun wi'a hannde waɗay huunde. C'est ça. Recul alaa. No wayi tun wa buɓɓa. On faami, no wayi tun wa na'i joɗɗinaaɗi ni hara no huma, hara joom mum aray tun huntana ɓe. Ko non ɓe wayi. Donc dans ce sens, ko maƴugol tun wi'a awa hannde en décidé en waɗay huunde. Parce que so ndaari, on taway kanko Mamadi Doumbouya taw o alaa hay plan. O alaa plan développement. O alaa plan gouvernement. O alaa plan. Fus, rien absolument. C'est-à-dire aujourd'hui, so ndaari wano Charles White nomira ni. Charles White. Nana, et puis, ko innugol tun mi nomi kaari, ɓe lanndotaako avis on tigi en. Ɓe lanndotaako avis ma. Ah, hiɗa faalaa men nome, parce que buy nanno ɗo ɓe consulti e tan e tan e fii waɗugol ɗuma, fii wonugol ministre. Non, ɓe noddete won ɓe na men nomima ministre parce que meɗen hooli ma. Ko non ɓe nomiri noma ɓen ɗo fof. Hay gooto ɓe consulta. Personne. Koy woɓɓe nomaama ɗo ɓe wi ɓe wakkilaaki. Il y en a plein, il y en a plein qui étaient appelés, nommés, les gens ont refusé. So ndaari non ɓe diaspora ɓe addaaɓe ɗo fof, c'est des narcotrafiquants. Leydi ka ɓe wonɗon tawi ɓe mari problème fii trafic de drogue. Ɓe fof maɓɓe. Ndaare ɓen diaspora ɓe arɓe ɗon fof. Si ɓe marno plan de développement avant ɗum ɗo. Ndaaro leyɗe ka ɓe woni ton si tawi alaa e cuuɗi social ɓe wonno. Fuɗɗori Mandiang Sidibé. Mandiang Sidibé trafiquait des papiers immigrés. O yoɓinayno ɗon sukaaɓe Paris ɗo 500 euros. Fii yo ɓe windan mo, fii yo windan ɓe histoire, c'est un trafiquant. C'est un trafiquant de papiers. So ndaari wano ndi docteur ndi Canada, c'est un trafiquant de drogue. So ndaari wano o maccuɗo mo Belgique ɗo, wiyeteeɗo, honno wiyetee, c'est là, là, l'homme de sport là. O waɗi sport haa o maayi, fus o heɓaali. Ɓeyni o himo wonno maire tan, tan, tan e nder Belgique. C'est des narcotrafiquants. Mamadi Doumbouya ko collectif ji makko de trafic ɗin, ko ɗin o addi, c'est-à-dire les lobbies de trafic. Ko ɓen o addi o joɗɗini. Hara kala ko o wi'uɓe. So wi'ɓe hannde janngo yahay ka loope iro ɗon, ko ton ɓe yahata. So wi'ɓe hannde janngo ko ñallu daragol, ko ɓe ñallu daragol. C'est des esclaves. C'est des esclaves. C'est pas une personne qui représente la Guinée. Ko Beya Diallo, bien entendu. C'est des narcotrafiquants qui n'ont aucune chance. Kadi a yi'ataa hay nokku ko tawata ko bilan travail ɓe jogiti. Ko welata ɓe, ko mamaya, kafenete, jokkugol jiwɓe, hakkunden e Allah. Mi wolante hôtelji ɗiɗi Conakry. Haa tati. Sa yahi, a tawi wanaa pornographe ɓe woni juude ɗon kamɓe ɓe ministre ɓe, mi fuɗɗito. Sa yahi ɗon, a waɗi 2 heures de temps, a yaali ministre ɗo no ƴawda jiwo e nder hôtel, mi fuɗɗitoto. Billahi wallahi tallahi, no gasa non, itti hannde ɓe acca, kono ɓe anndu tun, kala ko ɓe waɗi, meɗen jogiti. Hôtel Loum, Hôtel Loum, ko min haalan ma, yaw ndaara. J'étais logé là-bas. Je sais bien qu'est-ce que je vis. Yaw tun ka salle d'attente sooda plat jooɗoɗa. Walla jus ndaara. Hôtel Loum taw ko anndata. Ɓen ɓe yiyata no hubboo ka nder piscine ɗo fof, ko honno ɓe itti ɗin mbuuɗi. A yiyataa ɓe dawa, a yiyataa ɓe yirnda. Hay nokku. Ndaara ɓe gaynay fubbagol tun yaa ɓe yawoyi troisième dan, walla deuxième dan. Tout le monde voit cela. Sa ari hannde hôtel Kaloum, VIP ji ɗin fof. He, no woodi ko feƴƴata e nder Conakry, no hawni. Hôtel wonɗo on ka takko Palais du Peuple. On non ko roi, fof no anndi. Hay salle VIP ministre ɓe no nder ton. Ko tawata jama on no anndi fii mum, kono gooto wowlataa. Kono no feƴƴude. Fof no sutii, hino reeni ɗum. Kono gooto alaa haalude. Parce que kala arɗo e ñuɗo haalay, ɓe jonnay mo goɗɗum. Ko ɗon yiyata plat on ko 1 500 000. Tawa mo kala, jiwo kala no joɗɗini gokkum. Ko ɗon ñaamata plat o tata ɓe nama 2 millions. Ɓen jooɗiiɓe ɗon fof to itti ɗi. Ɓe alaa bureau, ɓe alaa ka ɓe woni gollude. Mais tout ça, wala tun ɓe na ko vie maɓɓe. Ko jawdi Guinée ɓe ɓen tawata hannde ɓe yahi ɓe ñawli banqueji, ɓe ƴedde ɗi mbuuɗi ɓe jonna ɓe. Ɓen halka. Hannde en ndaari ɗo en tawi, je vais montrer quelque chose, vous allez voir. Hannde Mamadi Doumbouya no organise ude amayɓe e nder la Guinée. Mi hollan ɗo ko jiwo makko on woni chef maɓɓe fewndo ɗo. Ko amugol. Ndaare nani, regardez. ɗoo ni, Mamadi Doumbouya no nangi sukaaɓe fulɓe soki ɓe. E hoore fenaande manifestinooɓe ɓen fii yo Jani Alpha en accite. Tout le monde voit ça. Mais malgré tout, il finance des millions. Fii yo ɓee ɗoo ar ama yeeɓito. Ko ɓiɗɗo makko on goy ni. Vous voyez cela? Ɓe no mari souci développement. Woɓɓe organisude ka ametee yime penaale wowle. Ɓe no mari souci. Alors là, ce que je vais vous dire, chaque Guinéen doit se lever pour se programmer. Yen anndu hannde, hay gooto danndataa en, si en danndaali hoore men. O yii tooñe e njaggu ko fokkiti kon ka leydi Lagine. Woni paykun, woni mawɗo, surtout ngol leñol Pullo Fuuta. O yii tooñe e njaggu ko fokkiti kon e hoore men. Mo kala yo immo wona sempre pour affronter ce délinquant bandit. Ɓe ɓe wallataa Lagine, ɓe saataaki wallugol Lagine. Si continueri ni kadi, ɓe sasinay ko wiyetee kon leñol Pullo e nder Lagine. Ko penaale tun, haray fewndo ɗoo ni, Mamadi Doumbouya ko planifié o programme, c'est comment enlever le gouvernement de Bilavogui, o ƴetta kadi ancien ministre jo Alpha Condé, o noma premier ministre. Ɓeyna c'est un nouveau changement. Ɗo non, o jama on anndu, o problème Lagine, feƴƴay e Cellou Dalein hara ko problème gooto marɗe hakkunde e Allah. Ko moƴƴani Guinéenɓe ɓen foppa, l'ensemble de la Guinée, ko yo Cellou Dalein laamu. O yande, ko wona ko waɗede poro para fow, sonke, haale, tippe. Cellou Dalein no jokki haaju mum. Personne ne voit Cellou Dalein s'afficher dans ce programme. Woni Paul, woni Pierre. Donc, ce que je vais vous dire, hani Cellou Dalein alaa e nder Lagine. Kono problème Lagine on alaa iwde e yeeso Cellou Dalein. Malgré Cellou Dalein no jokki relation ji mum au niveau international. Kono nder Lagine ton, Guinéenɓe ɓen, malgré ɓe ɓe yiɗaa ɓe faalaaka. Kono fii Cellou Dalein on alaa iwde ka esprit maɓɓe. Hannde, na Cellou Dalein tun woni alaa Lagine. Sidya Touré alaa ton. Bien entendu, kono hay gooto alaa wolde fii Sidya Touré. Personne. Malgré, ils ont tout fait. Mais est-ce que goɗɗo no wolde fii Sidya Touré? Malgré Sidya Touré était un premier ministre. Tout le monde voit cela. Fop. Kono hannde, yo laaɓan enen ngol leñol Pullo Fuuta e Guinéenɓe ɓen fop. Parce que hannde, ko yiɗuɗaa Cellou Dalein waawaa taytude ko o Pullo. Même s'il parle pour toute la Guinée ensemble. Vous comprenez? Hannde, Lagine, malgré tout, Cellou Dalein alaa nder ton. Himo jokki haaju makko. Si Lagine moƴƴi, moƴƴaali, CNRD no fokkiti, fokkita, Cellou Dalein no jokki haaju mum. Kono ɗun ɗon on no holli hannde ko hay fokkutuɓe ɓen fii développugol Lagine. No wiide de no yaade développugol Lagine, ɓe waawataa yahugol hara Cellou Dalein tawaaka. Vous voyez cela? CNRD wayi anndugol ko jokki e nder Lagine, fewndo ɓe memi ka Cellou Dalein. On avait dit bel et bien indiqué. Bel et bien indiqué. Ils ont vu cela. Jooni non enen ɗoo, hiɗen reeni Mamadi Doumbouya alaa appui puusoowo mo. Dans les voies développement, dans les voies sous-développement. Hay gooto. Personne. Ɗoo non hannde, Guinéenɓe wonɓe ɗoo ɓen fof, ko ɗum waɗi mi wi'i on, yo on accu tertoɗon Cellou Dalein à part. Ndaaren non hannde, ndaaren ko wiyetee ko nouveau génération. Ay ɗoo wo ko nouveau génération laami. Ko Mamadi Doumbouya. Kono, he, ça fait rire. Hakkunde e Allah. Tawata 10 mois, ɓe anndaa mo ɓe noma, ɓe anndaa mo ɓe acca, ɓe anndaa mo ɓe gollida, ɓe anndaa mo ɓe woni ɓe gollidata. Donc, dans stratégie, Guinéenɓe ɓe yo faamu hannde, hay gooto waawataa yaltingol Lagine dans la misère, sinaa Cellou Dalein. Donc, en fof en yii ɗum ɗo, hiɗen reeni, mais malgré tout, mi yiya kadi Guinéenɓe wonɓe puusude la haine contre Cellou Dalein. Ko ɗum woni men sali. Parce que hannde laaɓanii Lagine fof dans 10 mois. Ay Cellou Dalein alaa nder ton. Ko ay capital ngal laaɓa. Ay Cellou Dalein alaa e nder Conakry. Hiɓe acciti ko ɓe duwa gollude kon fof. Naa laawol ɓe moƴƴini. Naa ndiyam. Naa courant. Naa pos. Penaale tun e nder 10 mois. Tawata hannde Mamadi Doumbouya ko yowi ministre jo kala. Ministre jo kala yo immo yaha. Ƴetta bilde, ɗaɓɓa buroygol e cakatti ana pooɗa ñooge. Plein capitale Conakry. Ɗum hersinaaki. C'est tellement honteux. Mais sa haalanii ɓe ɗum, il te prend comme un ennemi. Mais tôt ou tard, goonga kan yaltitay. Kan Alpha Condé, Alpha Condé accuno golle mum fop, ko duwa waɗde fop, jokki fii Cellou Dalein. 11 ans, Alpha Condé ronku waɗugol hay 10 kilomètres de goudron. Oɗo kadi ari, o jokki Cellou Dalein. 10 mois, hay kilomètre um foto um ɗo e ɗa, o ronku waɗugol goudron. Na non fii courant walla ndiyan. So ndaari Dadis, ko ari. Ay o jokkaano fii Cellou Dalein. Dadis Camara goudron no quartier ji bus Conakry. Fop no reeni ɗum. Wano Lambanji, Koza, Nongo. Quartier ji buy kippe. Ɗum fof ko Dadis Camara wonno sabu ha goudron na. Fop no reeni. Hakkunde Allah. Ɗaare tun. Dans l'histoire plan Guinée. Hannde woɗɗo wonooɓe fii Lagine ara ɓe anndaa e Lagine. Haray Conakry no yaari haa fuɗɗori ɓe anndaa. A faami ne? Hara ɓe anndaa. Billahi wallahi tallahi. Tan Dadis Camara. Quartier ji Conakry bus heɓi courant. Heɓi kadi ndiyan. Heɓi forage ji. Heɓi goudron mum. Hay si fotata ni ara no fota ni ara oto ɗiɗi feƴƴen. Fof no anndi ɗum. Plusieurs quartiers de Conakry. Kono ɓee ɗoo, si feƴƴii e Cellou Dalein, e miijo maɓɓe pullo goo alaa. Annda e ko peuple chinois. On sikkuno ñannde goo si feƴƴii e Ba Mamadou, siga Ba Mamadou heɓotaako. Ɓuri Ba Mamadou Ali Cellou Dalein. Y en a plein. Kono ɗoo ko yen eto, enen fulɓe ɓen fof, wonen soudés, anndintinnen aduna on feƴƴataa e Cellou Dalein. Parce que ils vont essayer de faire passer. Mais ɓe ronku anndude hannde ngal ɓe rewrata fii tournugol page Cellou Dalein on. Et ça ne marchera pas. Parce que ɓe sikkuɓe Cellou Dalein noototo koye bandiwoy, ɗum ko fenaande. Ko fake, waawataa wonde. Cellou Dalein noototaako CNRD ko noddata mo aduna. Ɗum mo no faalaa wowlay, hara ko ciel on fottata waɗa pon sa haali. Cellou Dalein va pas répondre. Parce que a watta tooñude goɗɗo, wi'a yo nooto ma. Suudu Cellou Dalein ndu ɓe ari ɓe liɓi ndu. Bien entendu, ɓe ari ɓe liɓi. Hi, gooto alaa. Tawi mo mari kaydiiji makko normal. O yaha o nooto justice fenaande. Mais ça doit dire aujourd'hui il est guinéen. An a liɓi suudu goɗɗo. Suudu makko ndu o inni ma kaydiiji ɗin fof no ɗo yaha e ndaarol ka justice ko mbo tooñi. Weta bimbi tun iwa amin mi jonni ordre yo yaw liɓe. Ɓe sikkuno ɗon si liɓaama haray fii Cellou Dalein on c'est terminé. Ɓe tawi non jooni c'est plus fort. Naa ka ɓe abbinoo ɗon. Hannde ɓe watta e ɗen galle gooto yahata lanndito. Parce que Cellou Dalein faalaaka ɗon hannde kadi. Jooni non ɗo yo laaɓa Mamadi Doumbouya. Mais ŋaalaneno, si Cellou Dalein yalti e nder ndun suudu, o naatay ka nder palais hara kanko laaɓi. C'est très clair. Henanaama non, kono d'ici fin de mois là, tu vas voir. D'abord, tous les crises, tous les problèmes sont imposés. Ka nder palais, ministre ɓe feppa, wonɓe gollude ton au nom de CNRD feppa, Sori feppa, an e jama ma on feppa, na Guinéen wontuduɗa hay gooto. Hannde Mamadi Doumbouya ko kanko tun e hoore makko. So huɓɓii to, ko yo ar ɗo, ministre kaari, tu es limogé. Ɗum ɗo hersini haa hannde wo ministre de la justice o wo ko hannde o yaano waɗugol conseil des ministres. Ɓe janngo, ɓe wi si weeti ko ya nokku ñooge. C'est très clair. Ɗum ɗo holli, ils sont incapables. Incapables. À République de Guinée. Ko yo jama on faamu hannde kadi ko nii guerre de ten waawen détractude ɓee ɗoo. Itten ɓe ka ligne meɗen. Kala Guinéenjo ko wontiri, yo anndu ɗoo Mamadi Doumbouya ko ñalaande o habbi. O yi Malika. Malika ñande o ñande ay henndu moƴƴi ɓe sikkay ko coup d'état. Fewndo ɗoo nii. Ɗum no hulɓini haa. Wona wi'a hiɗa laami tawa hay quartier ji goo a susta yaade. C'est grave, hein? C'est grave. Inna aɗa laami tawa a susta yawde sous-préfecture e préfecture. C'est tellement grave. Hannde Mamadi Doumbouya o susta yaltude e Kaloum, o yaha e Matoto. O susta. O susta yawde hay kooya. Il n'ose pas, si tawi o yahay ɗon, ko ma o naɓa lance-roquette, char de combat, pick-up uji ara mo kala no dundini gite mum. Ɗum ko laamu. Alors, ça fait pitié. Hannde ministre jo Guinée, on fottata ɗo ara ko kanko tun e gardijo makko gooto wondi. Fewndo ɗo ni, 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 ni. Hay, on yiide, mi holli on ɗo hanki. Plusieurs personnes. Fewndo ɗo ni Mori Konde. Mori Konde. Si mi haalanii on sikkay ko samakala. Ka famille makko ko beñe ɓe woni ittirde koode. Beñe. O anndi ko wiyetee kon beñe? Gâteau. Ndaare, tampi haa sofida. Tampi haa waali maayi. Ƴakko wonu gâteau. Heɓi ka wujja miliyon. Wujjataa. Ƴakko wari beñe bimbi law. Beñe. Ñaamooɓe ari futti. He? Hakkunde Alla Lagine. Min ɗo min mi felaaɓe, ɓe alaa hatta bewa. Ɓe. Ee, ɓe ko ma bewa. Ɓe si bewaali haray mi anndaa si saare nde wona e jam. Ñaamoowo nun beñe. Beñe. Hara ko wujiiɗo produit yeeyu ma. Hi? Tawata hannde. No wulɓini quoi. Ɓe ko huuwi o wota ngalɗin on. Ɓe ɗo, kala ko ɓe huuwita ngalɗin Guinéen jo. Faut pas t'étonner. Tu dois pas être étonné parce que no woni grave. Ñaamoowo beñe si tawi hannde lamminaama e nder saare. Mamadi Doumbouya fof na nder ko tokkoowo paɗe. Hari ko tokkoowo paɗe watto. Hannde, ɓee ɗoo no décide hay si ɓe maaye. Ko ma ɓe wona ɗon. Parce que ɓe ari ɓe changini o esprit makko on. Kono hannde c'est terminé. Ils peuvent plus nous manipuler comme avant. Donc, ce que je vais vous dire, chacun doit se motiver, être sempre à défendre sa dignité. Pullo Fuuta duwaama immagol réclama victoire mum e nder leydi Lagine ndi. Musiɓɓe am, mi landaarude. Si en waɗaali ɗum, ɓee ɗoo ñande o aray hoppa en, honka en, tawata no satti. No yurmi vrai e nder Lagine. Ko tawata hannde a yi'ay ɗoo sous-officier pullo no wona ka armée heɓa garadeeji toowɗi. Sakkitoroya innugol ko yon torano lan fii sabilillahi. On naatay ka fulɓe ɓen, ɓe haalanaama. Mi haalanii on fulɓe buy no ka nder armée. Kono ay ko ɓe mboyi. Ko nii sakkitorto. Mi haalanay non ɗoo kala soodiijo yo ƴettu exemple on e A ou B. Sa wonii ka armée ton haa a nawni, walla do haa a fokkitii mayde, walla ɓe traitii ma, Pullo Fuuta ittataa pippiiru fii ma. Kala ka yawɗaa kadi moƴƴataa. Parce que hannde, on feeta, hiɗon reeni, ɗon udditi gite. Leƴƴi ɗin fof ka nder armée defanday leñol mum sinaa Pullo Fuuta. Ko Pullo Fuuta tawata e barrage. Ko ɗum Alla soofinay on, onon soori fulɓe. Hee, Alla buttinay on buttinande tawnde hay gooto waawataa intervenude. Ko Lagine arata, tawa musiɗɗo ma Pullo e barrage. Wi'a mo, "Hee, koto, ko mi Pullo." O wi'a on to carte d'identité almaa ngal woni. Sa yoɓaali mbuuɗi, ko on Pullo wonata sabu haa ɓe piya ma, ɓe luubo ma, ɓe traita ma ɗi fow. Sikkon on heɓay puissance. On wonaa solidaire. Pullo Fuuta wonnoo ɗon ka armée, tawi fulɓe ɓen fow no anndi on no laamii ton. Ko Aydor Ba. Ko on tuma, ay mayde makko nden sattaali goy, sakko goɗɗo waɗana mo goɗɗum. Kono ay onon, ko ɗo ñande goo, ñande goo, Familia FM. Rewɓe ɓe Labe noddi, tawi ko Nuhu Caam woni ton. Nuhu Caam wi'i ka radio ɗon, "Men beebinay ɓen fulɓe wonɓe déstabilisude laamu ngun ɗo fa. Men yaaɓay ɓe." Ɓe rewɓe fillitanii Nuhu Caam, wi'i, "Nuhu Caam, awa Lagine fow yaaɓete, tutta ma, hersina ma, parce que a woni sabu yo men ware." Ka nder palais, ñande goo, hannde Nuhu Caam mo saare goonga, Alla no fuƴa mo ton ni. Parce que Nuhu Caam no armée Guinée mayrno fow, ko Nuhu Caam ferora no yurmi. Hay si mo mari noon famille, fow no reeni. Je vous dis, Nuhu Caam sali wallitagol no Cellou Dalein hettira victoire makko. O jokki Alpha Condé. Nuhu Caam, ko ɗum o heɓi? Alpha Condé laami haa gayni traiti mo. Nuhu Caam no dari, haalda haa fotta. Ko Cellou Dalein gañi, kono ko Alpha Condé jonnete. Tawi Fernand Suma, kanko woni chef d'état-major de l'armée. Kono ay o maayi, fow yi'uno ko honno Alpha Condé honori mo ka. Nuhu Caam taw ɓe ferii mo, ɓe iññini mo. Onon soori wonɓe ɓen ton, soori fulɓe. Jooɗee haa leñol mon ngol luubee, piyee, waree, sokee. On hettay. Si kono on suma, ɗin cewɗi ɗi endotoɗon ɗon 500 000. Ka yaw ɗi fow soodon ɗi beere. Yaron. Ɗi lanna ɗon. Tawata non yeeso. Aroyay ɓen ɓe jokkunoɗon ɗon hogo a ganno, on suma ɗon towna paɗe timbe, hiɗon towna pinkawi njani, sikkon ɗon luttay. On nawyay tun walla nawnon tun ɓe dampa on. Artoyon ka famiiji mon, wi'on jooni ko min ƴettu mbuuɗi amen ɗin min walla on. Feeti, feeti fen. Hande ɗini ni, hiɓe perdinande fulɓe ɓen comprimé ka saare Conakry ɗon, ko yatata millions et des milliards. Des millions et des milliards. Hakkunde e Allah. Des médicaments ko tawata ko mbuuɗi fulɓe wona bonneede. Kono fulɓe no ka nder duwaañi ton. Fulɓe no ka présidence ton. A nanataa pullo no uddita sekko mun no wi'a, "E, Mamadi Doumbouya, ta perdinde jawle fulɓe ɗo fof." Gooto alaa haalde. Ko nanta ɓe, "Ah, c'est des trafiquants de médicaments. On doit tout brûler." Yaa mo alaa suudu no yaa sunna conteneur ngal 800 000 dollars. Yaa mo yaa sunna conteneur ngal 2 millions de dollars. Sikka, awa ko on siɗɗo ma perdinɗa. Ko an perdi. Parce que janngo janngo ara e tawata. C'est terminé, c'est fini. Alors le Peul, onon o commerçant, si on accaali gañaneendi e fenaande, on yi'anay hoore mon, musiɓɓe. Ko ɗum fewndi, ko ɗum fewndi ton. Ɗini ni conteneur ji wona ɗin sunneede comprimé. Hakkunde Allah, si naa mo 2 millions o, ko mo 800 000 dollars. Na petit affaire de. O ɓe endaali ɗum ɓe sunna, o ɓe artira goonga la Guinée. On anday ko siɓɓe mon wonɗo wallude haa perda. Si ɓe perdi, ɓe yaade ɓe jokka haaju maɓɓe. C'est fini, hein. Ɓen no waɗde ɗum depuis temps Alpha Condé ɓe nangaaka. Ko perdi ton ɗon conteneur ji ɗiɗi, tati, nayi, jowi, haa 80 conteneur walla 800. Fini, hein. Heɓuɓe ɓen heɓi. On anndi chaque jour e waɗay 1 heure de temps, 30 minutes de live. Donc, voilà, nous sommes là déjà, on anndi premier vidéo, ɓe interrompuno mo, parce que ɓe yii goongaaji buy yalti nder ton. Inchallah, on se retrouve demain soir à partir de 20 heures. Si tawi fuu si yantaali, je vous embrasse. Bye bye.